Pred nama je doček nove 2025. godine, pa hajde da vidimo kako se regionalni gradovi spremaju za najluđu noć. Krećemo od Zagreba i Sarajeva, koji su do momenta pravljenja ovog videa jedini od glavnih gradova regije potvrdili ko će pjevati na glavnim trgovima. U Zagrebu će na trgu Bana Josipa Jelačića pjevati Josipa Lisac, Baby Lazanja, Hilson Mandela i Mijah te Grše. Sarajevo se sprema za nezaboravan doček nove godine. Na doček nove 2025. Sarajevo će ugostiti mega zvijezdu Severinu, dok će mladi pjevač Adi Šoše prije nje zagrijati atmosferu. Neizbježni Beograd nudi najluđi i najraznovrsniji novogodišnji provod uz dosta velikih imena. Tradicionalni doček ispred Narodne skupštine, gdje je dobra atmosfera zagarantovana, predvodi Haris Džinović. Ova informacija nije još 100% potvrđena do trenutka završetka ovog videa. Lepa Brena sprema pravi spektakl za doček u Sava centru u Beogradu, gdje će joj se pridružiti i Aco Pejović. Aleksandra Prijović zabavljat će pak publiku na Zlatiboru, dok će na Kopaoniku pjevati Seka Aleksić. Grad Novi Sad neće organizovati doček nove godine. Ova odluka donijeta je iz pijeteta prema žrtvama tragične nesreće na željezničkoj stanici. Na Splitskoj rivi će sve zagrijavati reperi Bore Balboa i Josip Peka Speki, koji slove za favorite mlađe publike, a nakon njih će na pozornicu doći BH band Dubioza Kolektiv. Mostarce i njihove goste u novu 2025. uvešće Saša Kovačević i Zoster. Na Dubrovačkom Stradunu za novu godinu pjevaju talijanski pjevač Cukero i Toni Cetinski. Banja Luka također sprema spektakl. Tamo će pjevati Đorđe David, Senidah i Ivana Peters, te lokalni DJ-evi. Neno Belan i Fumensi te Let 3 zaduženi su za raspašoj na riječkom korzu. U 2025. godinu sve one koji se zadese u Budvi uvešće Vlado Georgijev. U Puli za novu godinu pjevaju Elemental i Petar Grašo. U Tivtu će za doček nove godine pjevati Zdravko Čolić, u Kotoru Zabranjeno pušenje, u Herceg Novom Ceca, a u Baru Dragana Mirković. Kragujevčane će u novu godinu uvesti Jelena Karleuša.